Psaume 73. Quand tout semble réussir aux méchants. Psaume appartenant au recueil d'Asaph. Dieu est vraiment bon pour Israël, pour tous ceux qui ont le cœur pur. Pourtant, j'ai bien failli faire un faux pas. Il s'en est fallu d'un cheveu que je tombe. J'ai vu en effet ceux qui ont renié Dieu. J'ai vu que tout leur réussit, et j'ai envié ces insolents. Ces gens-là n'ont jamais d'ennui. Ils sont gros et gras. Ils ne connaissent pas la peine des hommes. Les coups durs sont pour les autres, pas pour eux. Ils portent l'arrogance comme une décoration. La violence leur va comme un costume sur mesure. Dans leur luxe, ils vous regardent de haut et voient bien tout ce qu'ils imaginent. Ils se moquent, ils parlent méchamment d'un air supérieur, ils ne parlent que d'opprimés. Ils ouvrent la bouche pour s'attaquer au ciel, et leur langue n'épargne rien sur la terre. C'est pourquoi tout le monde se tourne vers eux et boit leurs paroles comme de l'eau. Ils déclarent « Dieu ne peut rien remarquer, comment peut-il savoir, celui qui est là-haut ?» Regardez-les, ces gens sans foi ni loi, toujours à l'abri des ennuis, ils améliorent leur situation. C'est donc pour rien que je suis resté honnête et que j'ai lavé mes mains en signe d'innocence. Tous les jours j'endure toutes sortes de peines, chaque matin je suis au supplice. Mais si je me décidais à parler comme eux, je serais traître envers tes fils, mes compagnons. J'ai voulu y réfléchir, pour comprendre, mais tout cela m'a paru trop difficile, jusqu'au jour où, entrant dans ton sanctuaire, j'ai compris quel sort les attendait. En fait, tu les mets sur une pente glissante, tu les fais tomber dans un piège. Ah, comme en peu de temps ils sont réduits à rien, finis, anéantis par une terreur soudaine. Seigneur, dès que tu entres en action, ils se réduisent à rien, comme les images d'un rêve lorsqu'on s'éveille. Quand j'étais plein d'amertume, choqué jusqu'au plus profond de moi-même, j'étais stupide, je n'y comprenais rien, comme une vraie bête devant toi. Pourtant, je suis toujours avec toi, tu m'as saisi la main droite, tu me conduis selon ton plan, et tu me recevras avec les honneurs. Au ciel, qui me viendra en aide sinon toi? Et ici-bas, que désirer, puisque je suis avec toi? Mon corps peut s'épuiser, mon cœur aussi, mais mon appui, mon bien le plus personnel, c'est toi, Dieu, pour toujours. Ceux qui s'éloignent de toi succombent, et tu réduis à rien ceux qui t'abandonnent, mais mon bonheur à moi, c'est d'être près de toi. J'ai mis ma confiance en toi, Seigneur, pour proclamer tout ce que tu as fait. Psaume 74. Appel à Dieu devant les ruines du temple. Poème chanté appartenant au recueil d'Asaph. Ô Dieu, pourquoi nous as-tu définitivement rejetés? Pourquoi restes-tu furieux contre nous, le troupeau dont tu es le berger? Souviens-toi de ton peuple, il y a longtemps que tu l'as acquis. Souviens-toi de ces tribus qui t'appartiennent et que tu as prises en charge. Souviens-toi du mont Sion où tu as fait ta demeure. Monte jusqu'à ces ruines déjà anciennes, l'ennemi a tout saccagé dans le lieu saint. Tes adversaires ont poussé leurs hurlements à l'endroit même de ta présence. Ils y ont placé leurs bannières. Ils s'y sont montrés comme des bûcherons qui brandissent leurs haches dans une forêt. À coups de cognées de pioches tous ensemble, ils ont fracassé les sculptures. Ils ont mis le feu à ton sanctuaire, jeté à terre et souillé ta propre demeure. Ils se disaient à notre sujet, nous allons les mater tous ensemble. Ils ont incendié dans le pays tous les lieux de rendez-vous avec Dieu. On ne voit plus les signes de ta présence, il n'y a plus de prophètes, et personne parmi nous ne sait jusqu'à quand tout cela durera. Oui, combien de temps encore, ô Dieu, l'adversaire te provoquera-t-il? L'ennemi se moquera-t-il de toi sans cesse? Pourquoi te retiens-tu d'intervenir et restes-tu les bras croisés? Ô Dieu, mon roi depuis toujours, tu es l'auteur de bien des délivrances sur la terre. Tu as eu la force de fendre la mer, de briser les têtes du grand dragon marin, de fracasser le crâne de ce monstre, et tu l'as fait dévorer par les requins. Tu ouvres un passage aux sources et aux ruisseaux,
Tu dessèches les fleuves intarissables. Le jour t'appartient, la nuit aussi. Toi qui as créé la lune et le soleil, tu as fixé toutes les limites de la terre. C'est toi qui as fait l'été et l'hiver. Rappelle-toi ceci, Seigneur. L'ennemi te provoque. Ce peuple stupide se moque de toi. Ne livre pas aux bêtes sauvages la vie du peuple qui t'est si cher. N'oublie pas pour toujours l'existence de ces pauvres qui sont à toi. Considère tes engagements alors que les victimes de la violence ont rempli les cachettes du pays. Ne laisse pas les opprimés repartir humiliés, mais que les pauvres et les malheureux se mettent à t'acclamer. Interviens, ô Dieu, défends ta cause, souviens-toi des insultes que ces gens stupides t'adressent tous les jours. N'oublie pas les cris de tes ennemis, les hurlements que tes adversaires font sans cesse monter vers toi. Psaume 75. C'est Dieu qui est juge. Du répertoire du chef de chorale à chanter sur l'air de « Ne laisse pas détruire ». Psaume appartenant au recueil d'Asaph. Chant. Nous te louons, ô Dieu, nous te louons, nous proclamons qui tu es, nous racontons tes merveilles. Au moment que j'aurai fixé, dit Dieu, moi je rendrai une vraie justice. La terre peut trembler avec tous ses habitants, mais c'est moi qui la maintiens sur ses bases. Pause. Je déclare donc aux insolents, trêve d'insolence, et aux gens sans foi ni loi, vos airs supérieurs, ça suffit. Oui, ça suffit, vos airs supérieurs, cessez vos discours effrontés. Sachez que la grandeur ne vient ni d'Orient, ni d'Occident, ni encore du désert, car celui qui juge, c'est Dieu. Abaissant l'un, élevant l'autre, le Seigneur tient en main une coupe où pétille un vin épicé, le vin de sa colère. Il en verse aux méchants de la terre, ils devront tous en boire et vider la coupe jusqu'à la dernière goutte. Et moi, je ne cesserai pas de célébrer par mes chants le Dieu de Jacob et d'annoncer ce qu'il a dit. Je casserai l'orgueil de tous les méchants, tandis que grandira la fierté des fidèles. Psaume 76. À Sion, Dieu a cassé la guerre. Du répertoire du chef de chorale, accompagnement sur instruments à cordes, psaume appartenant au recueil d'Asaph, chant. Dieu s'est fait connaître en Juda, il est célèbre en Israël, il a sa demeure à Salem, sa résidence à Sion. C'est là qu'il a brisé les armes de guerre, les flèches, les boucliers, les épées. Pause. Ô Dieu, comme tu es éclatant de lumière, plus imposant que les montagnes éternelles, les vaillants soldats se sont trouvés dépouillés, ils ont succombé au sommeil, ces hommes de guerre ont perdu tous leurs moyens. Quand tu les menaças, Dieu de Jacob, cavaliers et chevaux furent paralysés. Comme tu es redoutable, qui peut rester debout devant toi quand ta colère éclate? Du haut du ciel tu prononces ta sentence, le monde a peur, il reste tranquille. Quand tu te lèves pour prononcer ta décision de sauver tous les humbles de la terre, pause. Même la fureur des hommes est pour toi un chant de louange, et ceux qui restent en colère prendront la tenue de deuil. Faites des promesses au Seigneur, votre Dieu, et accomplissez-les. Vous tous qui formez son entourage, apportez vos dons au Dieu terrible. Il dégonfle l'orgueil des princes, il est redoutable pour les rois de la terre. Psaume 77. Dans la détresse, j'évoque tes merveilles d'autrefois. Du répertoire du chef de chorale, d'après Yedutun, psaume appartenant au recueil d'Asaph. Je m'adresse à Dieu pour crier ma plainte. Je m'adresse à Dieu pour qu'il me prête attention. Quand je suis dans la détresse, je me tourne vers le Seigneur. Sans relâche, la nuit, ma main se tend vers lui. Je refuse qu'on me console. Dès que je pense à Dieu, je pousse des soupirs. Dès que je réfléchis, je perds courage. Pause.
Tu m'empêches de fermer l'œil, Seigneur. Je me trouble, je ne sais plus que dire. J'évoque le lointain passé, je repense au temps jadis. Je passe la nuit à réfléchir, je médite et je cherche à comprendre. Le Seigneur nous rejette-t-il toujours? Ne voudra-t-il plus jamais de nous? A-t-il cessé pour toujours d'être bon pour nous? N'a-t-il désormais plus rien à nous dire? Dieu a-t-il oublié d'avoir pitié de nous? Dans sa colère nous a-t-il fermé son cœur? Pause. Et je me dis, ce qui me fait mal, c'est que le Dieu très haut n'agit plus pour nous. Je me souviens de ce que tu as fait, Seigneur. Oui, j'évoque tes merveilles d'autrefois, je réfléchis à tes exploits, je médite tes actes mémorables. Ô Dieu, ton action est unique, aucun Dieu n'est aussi grand que toi. Tu es le seul qui fasse des merveilles. Tu as montré ton pouvoir aux autres peuples. Par ta vigueur, tu as délivré ton peuple, les descendants de Jacob et de Joseph. Pause. Ô Dieu, quand les eaux t'ont vu, elles ont été prises de peur et bouleversées jusqu'en profondeur. Les nuages déversaient des torrents d'eau, au milieu d'eux grondait le tonnerre, et tes flèches volaient en tous sens. Au roulement de ton tonnerre, les éclairs illuminaient le monde. La terre tremblait de peur. Tu t'es fait un chemin dans la mer, un passage au fond de l'eau, et personne ne retrouvera tes traces. Tu t'es servi de Moïse et d'Aaron comme berger pour ton peuple. Psaume 78. Le passé d'Israël, une leçon à ne pas oublier. Poème chanté appartenant au recueil d'Asaph. Mon peuple, écoute bien mes instructions. Tends une oreille attentive à ce que je dis. Je veux m'exprimer par une parabole et dégager les leçons du passé. Ce passé nous est familier, tant nous l'avons entendu raconter, tant nos parents nous en ont fait le récit. Nous voulons non pas le cacher à nos enfants, mais le répéter à la génération qui suit. Les motifs qu'ils ont de louer le Seigneur, sa puissance et les merveilles qu'il a faites. Il a établi une règle pour son peuple, il a institué une loi en Israël. Elle ordonnait à nos ancêtres d'enseigner cette histoire à leurs enfants. Ainsi la génération qui suivrait, celle des enfants à naître, la connaîtrait à son tour et pourrait répéter à ses propres enfants de mettre leur confiance en Dieu, de ne pas oublier ce qu'il a fait et d'observer ses commandements. Alors, ils n'imiteraient plus cette génération de leurs ancêtres, qui fut indocile et rebelle, de cœur inconstant et d'esprit infidèle à Dieu. Les gens de la tribu d'Éphraïm, armés pour le tir à l'arc, ont tourné le dos le jour du combat. Ils n'avaient pas respecté l'engagement qui les liait à Dieu. Ils avaient refusé de suivre sa loi. Ils avaient oublié ses exploits et les merveilles qu'il leur avait fait voir. En Égypte, dans la région de Soan, sous les yeux de leurs ancêtres, il avait fait des prodiges. Il fendit la mer pour les faire traverser. Il figea ses eaux comme une muraille. Le jour, il les guidait grâce à une colonne de fumée, et toute la nuit à la lumière d'un feu. Il avait fendu des rochers dans le désert pour les faire boire aux eaux souterraines. De la pierre, il avait fait jaillir des ruisseaux et couler des torrents d'eau. Mais ils commirent de nouvelles fautes. Dans cette terre aride, ils s'opposèrent au Dieu très haut. Ils osèrent mettre Dieu au défi, en réclamant de quoi manger. Ils médirent de Dieu en posant la question: Dieu est-il vraiment capable de nous servir un repas dans le désert? C'est vrai, il a frappé le rocher pour en faire couler de l'eau et ruisseler des torrents, mais pourrait-il aussi nous fournir du pain ou offrir de la viande à tous? Le Seigneur se fâcha en entendant ces mots. Sa colère éclata contre Israël, comme un feu allumé contre son peuple. Car les siens n'avaient pas cru en lui, ils n'avaient pas compté sur son secours. Il donna pourtant des ordres aux nuages, il ouvrit les portes du ciel, il fit pleuvoir sur eux de quoi manger, la manne, à son peuple il donna le pain du ciel, il leur envoya des vivres tant qu'ils en voulurent.
Les hommes purent manger le pain des anges. Puis Dieu déchaîna le vent d'est dans le ciel. Il força le vent du sud à souffler, et fit descendre sur eux de la viande, comme un nuage de poussière, des oiseaux en aussi grande quantité que le sable au bord de la mer. Il les fit tomber en plein dans le camp tout autour des tentes d'Israël. Le Seigneur ayant satisfait leur désir, ils en mangèrent beaucoup, tant qu'ils voulurent, mais ils n'avaient pas encore repu. Ils avaient encore la bouche pleine que la colère de Dieu éclata contre eux. Il massacra une partie de l'élite, il terrassa les jeunes hommes d'Israël. Malgré tout, ils commettaient de nouvelles fautes. Ils ne croyaient pas à ces merveilles. Alors, d'un souffle, ils balayaient leur existence, mettaient fin à leur vie par un malheur soudain. Quand la mort survenait, alors ils se tournaient vers Dieu. Ils revenaient à lui et cherchaient son appui. Ils se rappelaient qu'il était leur rocher, que le Dieu Très-Haut était leur défenseur. Mais ils n'étaient pas sincères. Ce qu'ils lui disaient n'était pas vrai. Ils ne lui étaient pas fermement attachés. Ils trahissaient leur engagement envers lui. Mais lui, il leur gardait son affection. Il pardonnait leurs torts. Il renonçait à les exterminer. Bien souvent, il retint sa colère et fit taire son indignation, se rappelant qu'ils n'étaient que des hommes, un souffle qui s'en va pour ne plus revenir. Que de fois au désert, ils s'opposèrent à lui et le provoquèrent dans ces lieux arides. Ils recommençaient à le mettre au défi. Ils offensaient l'unique vrai Dieu, le Dieu d'Israël. Ils oubliaient ce qu'il avait fait pour eux quand il les avait délivrés de l'adversaire. Ils oubliaient les interventions marquantes qu'il avait réalisées en Égypte, ses prodiges dans la région de Soan, l'eau des canaux changée en sang et rendue imbuvable pour les Égyptiens, les mouches piquantes qui leur suçaient le sang et les grenouilles qui dévastaient tout, leur récolte livrée aux criquets, le produit de leur travail aux sauterelles, leurs vignobles ravagés par la grêle et leurs sycomores par des pluies torrentielles, leur bétail soumis à la grêle et leurs troupeaux à la foudre. À la fin, Dieu lâcha contre les Égyptiens sa colère ardente, sa fureur déchaînée, tout un commando d'anges de malheur. Donnant libre cours à sa colère, il ne leur envoya pas seulement la mort, mais les soumit tout vivants au pire fléau. Dans les familles égyptiennes, chez les descendants de Cam, il frappa de mort les fils aînés, le premier produit de leur vigueur. Puis il fit partir son peuple, comme un troupeau qui sort de la bergerie. Il conduisit les siens au désert, comme on conduit ses brebis. Il les mena en sûreté, à l'abri de la peur, et la mer recouvrit leurs ennemis. Puis il les fit venir dans sa terre sainte, à la montagne qu'il avait conquise. Il expulsa devant eux des populations dont il leur répartit le territoire en lots héréditaires. Il installa les tribus d'Israël chez les Cananéens eux-mêmes. Mais ils mirent au défi le Dieu Très-Haut en s'opposant à lui, en n'observant pas ses commandements. Comme leurs ancêtres, ils furent déserteurs et traîtres. Décevants comme un arc dont la corde lâche, ils provoquèrent le Seigneur en utilisant les lieux sacrés des païens, et par leurs statuettes de faux dieux, ils soulevèrent son indignation. En constatant cela, Dieu se fâcha, et il laissa tomber le peuple d'Israël. Il délaissa la demeure de Silo, la tente qu'il avait dressée chez les hommes, et quant au coffre sacré, signe de sa puissance et de sa gloire, il le laissa passer en des mains ennemies et partir pour l'exil. Fâché contre ceux qui lui appartenaient, il livra son peuple au massacre. Le feu consuma les jeunes gens, on ne chanta plus pour les jeunes filles, les prêtres furent assassinés, et il ne resta plus de veuves pour faire entendre les lamentations. Alors, comme un homme qui a dormi, comme un vaillant guerrier dégrisé, le Seigneur s'éveilla. Il frappa ses adversaires en fuite et les humilia définitivement. Il écarta les descendants de Joseph. Ce ne fut pas la tribu d'Éphraïm qu'il choisit, mais la tribu de Juda. Et c'est le mont Sion qui eut sa préférence. Il y édifia son temple, solide comme le ciel et comme la terre
qu'il a mise en place pour toujours. Il choisit aussi David comme serviteur. Il alla le chercher dans les parcs à moutons. Il le fit venir de derrière son troupeau pour qu'il devienne le berger d'Israël, de son peuple, son bien le plus personnel. David s'acquitta de sa tâche d'un cœur irréprochable et d'une main experte. Il guida le peuple du Seigneur. Psaume 79. Viens à notre aide, nous sommes tombés bien bas. Psaume appartenant au recueil d'Asaph. Ô Dieu, des étrangers ont envahi ton domaine. Ils ont souillé le temple qui t'est consacré. Ils ont fait de Jérusalem un tas de ruines. Ils ont donné en pâture aux vautours les cadavres de tes serviteurs, aux bêtes sauvages les corps de tes fidèles. Tout autour de Jérusalem, le sang de tes fidèles a coulé à flots, sans que personne vienne les mettre en terre. Nous voilà insultés par nos voisins et ridiculisés par ceux qui nous entourent. Jusqu'à quand, Seigneur, garderas-tu contre nous cette colère constante et cet acharnement qui brûle comme un feu? Emporte-toi plutôt contre ces étrangers qui t'ignorent, contre ces royaumes où l'on ne rend aucun culte, car ils ont pillé Israël, ils ont dévasté son domaine. Ne nous reproche pas les fautes de nos prédécesseurs, mais par amour, fais un pas vers nous. Ne tarde pas, car nous sommes tombés bien bas. Ô Dieu, notre Sauveur, viens à notre aide. C'est ton honneur qui est en cause. Délivre-nous et pardonne nos torts, c'est ta renommée qui est en cause. Pourquoi les étrangers demanderaient-ils? Que fait-il donc leur Dieu? Qu'ils sachent plutôt, et que nous puissions voir comment tu venges la mort de tes serviteurs. Écoute avec bienveillance la plainte des prisonniers. Toi qui as de grands pouvoirs, garde en vie les condamnés à mort. Les peuples voisins t'ont provoqué, Seigneur. Fais-les payer 7 fois pour leurs insultes. Mais nous qui sommes ton peuple, le troupeau dont tu es le berger, nous chanterons toujours tes louanges. De siècle en siècle, nous célébrerons ta gloire. Psaume 80. Ô berger d'Israël, écoute. Du répertoire du chef de chorale. Accompagnement sur guitare, psaume commémoratif appartenant au recueil d'Asaph. Ô berger d'Israël, écoute. Toi qui guides ton peuple comme un troupeau. Toi qui as ton trône au-dessus des chérubins, manifeste-toi. Sous le regard de tes tribus, Éphraïm, Benjamin et Manassé, déploie ta puissance et viens nous sauver. Dieu, rétablis-nous, fais-nous bon accueil, et nous serons sauvés. Seigneur, Dieu de l'univers, jusqu'à quand seras-tu fumant de colère en réponse à la prière de ton peuple? Tu nourris les tiens de chagrin, tu les enivres de larmes à pleine mesure. Tu fais de nous l'enjeu des querelles de nos voisins. À plaisir, nos ennemis nous tournent en ridicule. Dieu de l'univers, rétablis-nous, fais-nous bon accueil, et nous serons sauvés. Tu as déplanté d'Égypte une vigne, tu as chassé des peuples pour la replanter. Tu as fait place nette devant elle. Alors elle poussa des racines, occupa tout le pays. Elle couvrit les montagnes de son ombre. Ses rameaux grimpèrent sur les plus grands cèdres. Elle étendit ses sarments jusqu'à la mer et ses pousses jusqu'au fleuve. Pourquoi as-tu défoncé sa clôture? Tu laisses ainsi les passants la piller. Le sanglier des forêts la ravage. Les animaux sauvages viennent y brouter. Reviens, Dieu de l'univers. Du haut du ciel, regarde, vois ce qui arrive et interviens pour cette vigne. Protège ce que tu as toi-même planté, ce fils que tu as fait grandir. Que ceux qui l'ont brûlé et rasé disparaissent devant tes menaces, que ta main reste posée sur le roi qui siège à ta droite, sur cet homme que tu as fait grandir. Alors nous ne nous écarterons plus de toi. Tu nous rendras la vie, et c'est toi que nous adorerons. Seigneur, Dieu de l'univers, rétablis-nous, fais-nous bon accueil, et nous serons sauvés. Psaume 81.
Ah, si mon peuple m'écoutait! Du répertoire du chef de chorale et du recueil d'Asaph, accompagnement sur la harpe de Gath. Criez votre joie à Dieu, notre protecteur. Faites une ovation au Dieu de Jacob. Faites donner la musique, allez-y pour les tambourins, la lyre d'harmonie et la harpe. Sonnez du cor à la nouvelle lune, puis à la pleine lune, le jour de notre fête, car c'est un devoir pour le peuple d'Israël, une décision du Dieu de Jacob, la règle qu'il a prescrite à la famille de Joseph quand il s'attaqua à l'Égypte. J'entends une voix inconnue me dire « J'ai déchargé tes épaules du fardeau, tes mains ont laissé le lourd panier. Quand tu étais dans la détresse, tu m'as appelé et je t'ai délivré. Je t'ai répondu au cœur de l'orage, à la source de Mériba, je t'ai mise à l'épreuve. » Pause. Mon peuple, écoute-moi, j'ai à t'avertir. Ah, si seulement tu m'écoutais, Israël! Pas de place chez toi pour un autre Dieu, pas de culte en l'honneur d'un Dieu étranger, car c'est moi, le Seigneur ton Dieu, qui t'ai retiré d'Égypte. Ouvre grand la bouche, et je la remplirai. Mais mon peuple n'a pas écouté mon appel. Israël n'a plus voulu de moi. Alors je les ai laissés à ce qu'ils avaient délibérément choisi, qu'ils agissent donc à leur guise. Ah, si mon peuple, si Israël m'écoutait, s'il suivait la voie que je lui trace, bientôt je ferai plier ses ennemis, je dirigerai mes coups sur ses adversaires. Alors les ennemis du Seigneur abandonneraient toute fierté, et Israël aurait du bon temps pour toujours. Le Seigneur le nourrirait du meilleur blé et le rassasirait de miel sauvage. Psaume 82. Dieu, garant de la justice pour tous. Psaume appartenant au recueil d'Asaph. Dieu est là, entouré de son conseil. Au milieu des dieux, il rend la justice. Jusqu'à quand jugerez-vous avec parti pris, en acquittant les coupables? Pause. Faites plutôt droit aux faibles, à l'orphelin. Rendez justice aux pauvres, aux misérables. Relâchez le faible et le malheureux, arrachez-le aux griffes des méchants. Mais vous ne savez rien, vous ne comprenez rien. Vous êtes dans le noir, avançant à tâtons, et de ce fait, le monde menace ruine. Je le dis bien, vous êtes des dieux, vous tous, vous êtes de la famille du Dieu très haut. Pourtant, comme les humains, vous devrez mourir. Comme un simple ministre, vous serez déchu. Interviens, ô Dieu, sois le juge du monde, car tu es le maître de toutes les nations. Psaume 83. Prière du peuple de Dieu menacé par ses voisins. Chant, psaume appartenant au recueil d'Asaph. Ô Dieu, ne t'accorde aucun repos. Ne garde pas le silence, ne reste pas inactif. Voici tes ennemis qui s'agitent, ceux qui t'en veulent ont relevé la tête. Ils trament un complot contre ton peuple, ils se concertent contre tes protégés. Allons, disent-ils, faisons-les disparaître en tant que nation. Qu'on ne prononce plus le nom d'Israël. Ils se consultent et sont tous d'accord pour conclure une alliance contre toi. Ce sont les gens d'Édom et d'Ismaël, ceux de Moab, d'Agar et de Guébal, les Ammonites et les Amalécites, les Philistins et encore les gens de Tyr. Même les Assyriens se sont joints à eux pour prêter main forte aux descendants de Lot. Pause. Ô Dieu, traite-les comme Sisra et Yabin au torrent de Kishon, ou comme les Madianites exterminés à la fontaine de Dor et laissés comme du fumier sur le sol. Traite leurs princes comme Horeb et Zeb et tous leurs chefs comme Zéba et Salmouna, ces gens qui avaient déclaré « Emparons-nous du domaine de Dieu ». Mon Dieu, fais qu'ils aient le même sort que la graine de chardon ou les fétus de paille emportés par le vent,
comme un feu dévore une forêt, comme une flamme embrase les montagnes, lance une tempête à leur poursuite, terrifie-les par ton ouragan, fais-leur monter la honte au front, pour qu'ils se tournent vers toi, Seigneur, qu'ils soient humiliés, épouvantés, sans fin, que leurs espoirs soient déçus, qu'ils dépérissent, et qu'ils sachent alors qui tu es, Seigneur, le seul Dieu très haut sur toute la terre. Psaume 84. Cantique des pèlerins arrivant à Jérusalem. Du répertoire du chef de chorale, accompagnement sur la harpe de Gath, psaume appartenant au recueil de la confrérie de Corée. Seigneur de l'univers, comme j'aime ta maison, je meurs d'impatience en attendant d'entrer dans les cours de ton temple. Tout mon être crie sa joie au Dieu vivant. Même le moineau trouve un abri et l'hirondelle un nid où mettre ses petits près de tes autels. Seigneur de l'univers, mon roi et mon Dieu. Heureux ceux qui habitent chez toi et peuvent t'acclamer sans cesse. Pause. Heureux ceux qui trouvent chez toi un refuge et qui ont à cœur ce pèlerinage. Quand ils passent par la vallée du Baumier, ils la changent en oasis, et même la pluie d'automne la couvre d'étangs. Ils gagnent des forces à mesure qu'ils avancent pour se présenter devant Dieu à Sion. Seigneur, Dieu de l'univers, entends ma prière, écoute, Dieu de Jacob. Pause. Ô Dieu, regarde le roi, notre bouclier, accueille celui que tu as consacré. Oui, un seul jour dans les cours de ton temple vaut mieux que 1000 autres passés ailleurs. Plutôt rester au seuil de ta maison, mon Dieu, que vivre avec les gens sans foi ni loi. Voici les titres du Seigneur, soleil et bouclier. Ce qui distingue Dieu, c'est la bienveillance et la gloire. Le Seigneur donne volontiers le bonheur à qui mène une vie sans reproche. Seigneur de l'univers, heureux celui qui a confiance en toi. Psaume 85. Le Seigneur parle de paix. Du répertoire du chef de chorale, psaume appartenant au recueil de la confrérie de Corée. Seigneur, tu as montré ta faveur au pays qui t'appartient. Tu as rétabli les descendants de Jacob. Tu as déchargé ton peuple de sa faute. Tu as pardonné tous ses manquements. Pause. Tu as retenu ta colère. Tu as renoncé à t'emporter contre nous. Ô Dieu, notre Sauveur, reviens à nous. Cesse de nous en vouloir. Resteras-tu toujours irrité contre nous? Ta colère durera-t-elle de génération en génération? Ne vas-tu pas nous ramener à la vie, nous qui sommes ton peuple, pour que nous trouvions en toi la joie? Seigneur, fais-nous voir ta bonté, accorde-nous ton secours. Je veux écouter ce que Dieu dit. Le Seigneur parle de paix, pour son peuple, pour ses fidèles, pour ceux qui lui font à nouveau confiance. Oui, son aide est imminente. Pour ceux qui reconnaissent son autorité, sa présence glorieuse habitera bientôt notre pays. La bonté et la fidélité se rencontrent, la loyauté et la paix s'embrassent, la fidélité germe de la terre, tandis que la loyauté descend du ciel. Le Seigneur lui-même donne le bonheur, et notre pays donne ses produits. La loyauté marche devant le Seigneur et trace le chemin devant ses pas. Psaume 86. Dans ma détresse, je fais appel à toi. Prière appartenant au recueil de David. Seigneur, tends vers moi une oreille attentive. Réponds-moi, car je suis pauvre et malheureux. Je suis un de tes fidèles. Protège-moi. Je suis ton serviteur. Je me fie à toi. Sauve-moi, toi qui es mon Dieu. Je passe mes journées à t'appeler. Seigneur, accorde-moi ton appui. Je me tourne vers toi, Seigneur. Je t'en prie, rends-moi la joie.
Toi, Seigneur, tu es bon, prêt à pardonner, et généreux pour tous ceux qui t'appellent. Écoute bien ma prière, Seigneur, sois attentif quand je te supplie. Quand je suis dans la détresse, je t'appelle, car tu me répondras. Parmi les dieux, aucun n'est comme toi, Seigneur, aucun ne pourrait faire ce que tu as fait. Tu as créé toutes les nations, elles viendront s'incliner devant toi pour t'apporter leurs hommages, Seigneur. Car tu es grand, tu fais des merveilles, tu es le seul vrai Dieu. Seigneur, montre-moi quel chemin je dois suivre. Je veux vivre en te restant fidèle. Mets en moi cette seule préoccupation, rester soumis à ton autorité. Seigneur mon Dieu, je te louerai de tout mon cœur, je t'apporterai mon hommage pour toujours. Ta bonté pour moi est immense, tu m'as arraché au gouffre de la mort. Ô Dieu, des insolents se dressent contre moi. J'ai affaire à une bande de brutes qui veulent ma mort. Ils ne tiennent aucun compte de toi. Mais toi, Seigneur, Dieu compatissant et bienveillant, patient, d'une immense et fidèle bonté, tourne-toi vers moi, accorde-moi ton appui. Je suis ton serviteur, donne-moi ta force, je t'appartiens, sauve-moi. Donne-moi un signe que tout ira bien. Honte à ceux qui m'en veulent quand ils verront que toi, Seigneur, tu m'as sauvé et consolé. Psaume 87. Sion, vraie patrie de tous les peuples. Psaume appartenant au recueil de la confrérie de Corée. Chant. Le Seigneur a fondé Jérusalem sur les hauteurs qui lui sont consacrées. Il préfère la cité de Sion à tous les autres lieux habités du territoire de Jacob. Ô cité de Dieu, ce qu'il dit de toi est tout chargé de gloire. Pause. Devant ceux qui me connaissent, je mentionne les gens d'Égypte et de Babylone, de Philistie, de Tyr et d'Éthiopie. Ils sont nés dans ces pays-là, mais au sujet de Sion, on doit dire « C'est ici qu'est la vraie patrie de chacun d'eux. Le Dieu Très-Haut l'a lui-même fondée. » Le Seigneur dresse la liste des peuples et note pour chacun d'eux « Sa vraie patrie est à Sion. » Pause. Ô cité de Dieu, chanteurs et danseurs te célèbrent tous ensemble. Psaume 88. Je suis à deux doigts de la mort. Chant, psaume appartenant au recueil de la confrérie de Corée, du répertoire du chef de chorale, à exécuter sur le mode mélancolique, poème chanté attribué à Éman l'Israélite. Seigneur Dieu, mon Sauveur, le jour je crie au secours, la nuit je me tiens devant toi. Accueille ma prière avec bienveillance, tends une oreille attentive à ma plainte. Oui, j'en ai plus qu'assez des malheurs, et je suis à deux doigts de la mort. Tous me considèrent comme un homme fini, un homme pour qui on ne peut plus rien. J'ai ma place parmi les morts, comme les cadavres couchés dans la tombe. Tu ne tiens plus compte d'eux, et tu ne fais plus rien pour eux. Tu m'as mis au fond du gouffre, dans l'obscurité profonde. Ta fureur s'est abattue sur moi, en vagues dont tu m'accables. Pause. Tu as éloigné de moi mes familiers, je suis pour eux un objet de dégoût. Me voilà enfermé dans mon malheur, impossible d'en sortir. Mes yeux sont usés de chagrin. Chaque jour, Seigneur, je t'appelle au secours. Je tends les mains vers toi. Feras-tu un miracle pour les morts? Vont-ils se lever pour te louer? Pause. Chez les défunts, parlera-t-on de ta bonté ou de ta fidélité dans le monde des morts? Dans la nuit totale, sait-on quelque chose de tes miracles? Au pays de l'oubli, a-t-on une idée de ta loyauté? Moi je t'appelle au secours, Seigneur, dès le matin, je t'expose ma demande. Pourquoi, Seigneur, m'as-tu rejeté? Pourquoi refuses-tu de me voir? Depuis mon enfance, je suis pauvre, à deux doigts de la mort.
J'endure la terreur que tu m'imposes, j'en suis bouleversé. Le feu de ta colère passe sur moi, tes attaques terribles m'anéantissent. Comme des eaux qui me submergent, tous les jours, elles m'assaillent de tous côtés. Et tu éloignes de moi tous mes amis, l'obscurité seule me tient compagnie. Psaume 89. Où sont passées les promesses faites à David? Poème chanté attribué à Éthan l'Israïte. Je veux chanter toujours tes bontés, Seigneur, pour toutes les générations à venir. Je veux proclamer ta fidélité. Je le déclare, ta bonté est bâtie pour l'éternité. Ta fidélité est ancrée dans le ciel. Tu l'as dit, j'ai pris un engagement solennel envers celui que j'ai choisi, mon serviteur David, et je lui ai promis ceci. J'établirai toujours un de tes descendants comme roi après toi. Je construirai ainsi ta dynastie pour tous les siècles à venir. Pause. Que les anges du ciel te louent pour les miracles que tu fais, Seigneur, et que leur assemblée loue ta fidélité. Seigneur, tu n'as pas ton pareil là-haut. Dans le monde des dieux, personne ne t'égale. Dieu, tu es terrible dans le conseil des anges, beaucoup plus redouté que ceux qui t'entourent. Seigneur, Dieu de l'univers, qui est comme toi? Force et fidélité t'environnent. Seigneur, c'est toi qui domptes la mer orgueilleuse et qui apaise ses vagues en colère. C'est toi qui as transpercé le monstre Rahab, qui l'a écrasé et qui a éparpillé tes ennemis d'une main de fer. À toi le ciel, à toi aussi la terre, le monde entier, et tout ce qui s'y trouve. C'est toi qui en as posé les bases, c'est toi qui as créé le nord et le sud. Les montagnes du Tabor et de l'Hermon crient de joie en entendant ton nom. C'est toi qui as le bras vigoureux, la poigne forte, la main droite haut levée, justice et droit. Voilà les bases de ton règne. Bonté et fidélité marchent devant toi. Heureux ceux qui savent t'acclamer, Seigneur. Ils vivent en ta présence accueillante. Ils se félicitent que tu sois leur Dieu. Tous les jours, ils s'honorent de ta loyauté. C'est toi qui es leur force souveraine. Grâce à toi, notre défenseur prend le dessus. Notre protecteur t'est redevable, Seigneur. Notre roi te doit tout. Toi, l'unique vrai Dieu, Dieu d'Israël. Un jour, tu as parlé dans une vision. Tu as dit à l'intention de tes fidèles, « J'ai accordé mon appui à un homme vaillant. Dans le peuple, j'ai distingué un jeune homme. J'ai trouvé David pour être mon serviteur. Je l'ai consacré de mon huile d'onction. Je le soutiendrai d'une main ferme. Ma vigueur fera de lui un homme fort. L'ennemi ne pourra pas le surprendre. Le rebelle ne pourra pas l'humilier. Sous ses yeux, j'écraserai ses adversaires. Je frapperai ceux qui lui en veulent. Ma fidèle bonté lui est assurée. C'est moi qui ferai grandir son espoir. Je lui donnerai autorité sur la mer. Il aura la haute main sur les fleuves. Et voici comment il s'adressera à moi. Tu es mon Père, tu es mon Dieu, le rocher où je trouve le salut. Bien plus, je ferai de lui mon fils aîné, le plus grand des rois de la terre. Je lui conserverai ma bonté pour toujours, et je prends ce ferme engagement envers lui. Je lui assurerai toujours un descendant. Sa dynastie durera autant que le ciel. Si ses descendants abandonnent ma loi, s'ils ne suivent pas mes décisions, s'ils violent mes ordres et n'observent pas mes commandements, alors je prendrai un bâton pour punir leur désobéissance, et j'userai de coups pour châtier leur faute. Mais je ne leur retirerai pas ma bonté, je ne trahirai pas ma fidélité, je ne romprai pas mon engagement, je ne reviendrai pas sur ce que j'ai promis. J'ai fait ce serment solennel. Aussi vrai que je suis Dieu, jamais je ne serai déloyal à David. Sa descendance continuera toujours, j'y veillerai. Sa dynastie se maintiendra aussi longtemps que le soleil, tant que la lune sera là. Fidèle témoin, derrière les nuages, pose. Mais tu as rejeté, tu as laissé tomber le roi que tu avais consacré. Tu t'es fâché contre lui.
Tu as rompu l'engagement que tu avais pris envers ton serviteur. Tu as souillé sa couronne en la jetant à terre. Tu as enfoncé tous ses murs de défense. Tu as mis en ruine ses fortifications. Tous les passants le dépouillent. Il est devenu la risée de ses voisins. Tu as rendu courage à ses ennemis. Tu as fait plaisir à ses adversaires. Tu as rendu ses armes inefficaces. Tu ne l'as pas soutenu dans la bataille. Tu lui as fait perdre sa splendeur. Tu as renversé son trône à terre. Tu as abrégé sa jeunesse. Tu l'as couvert d'humiliation. Pause. Seigneur, te cacheras-tu encore longtemps? Jusqu'à quand seras-tu flambant de colère? Souviens-toi de moi, la vie est si courte. On dirait que tu as créé les humains pour les envoyer au néant. Y a-t-il un homme capable de vivre sans voir jamais sa fin, ou d'arracher sa propre vie aux griffes de la mort? Pause. Seigneur, où sont passées tes bontés d'autrefois, et les promesses que dans ta fidélité tu avais faites à David? Seigneur, n'oublie pas le déshonneur qui pèse sur tes serviteurs. N'oublie pas que je porte la charge de tous ces gens. Tes ennemis, Seigneur, jettent le déshonneur, oui le déshonneur, sur les pas du roi que tu as consacré. Merci au Seigneur pour toujours. Amen. Oui, qu'il en soit bien ainsi. Merci d'avoir écouté cet enregistrement de la Bible. N'hésitez pas à le partager. Vous pouvez également télécharger la version MP3 sur le site Un Héros dans le net. Vous avez le lien dans la description. En visitant notre chaîne, vous allez également trouver d'autres versions de la Bible en audio, ainsi que plusieurs ressources pour étudier la parole de Dieu. Toutes ces ressources sont mises à votre disposition gratuitement. N'hésitez pas de nous faire un don si le Seigneur vous le met à cœur en utilisant le lien qui est également dans la description. Merci encore et que Dieu vous bénisse.